Komið í sæl aftur, föstudagsdátturinn að þessu sinni sendur út hérna frá Neskaupstað. Til minni komin Karna Sigurðardóttir, nýráðin forstöðumaður menningarstofu Fjarðabyggðar. Komið sæl. Sælvertu. Segðu mér frá starfinniðinu, í hverju felst það? Já, þetta náttúrulega starf í mótun, menningarstofa Fjarðabyggðar bara glænýtt fyrirbæri og hluti af starfinu að móta hana. Þannig að ég í rauninni starfið mitt að móta starfið mitt. Þannig að þetta svona alltaf fæðast. En starfið felst í því að halda utan svona menningar líf í Fjarðabyggð. Og við erum alltaf með þessa byggðakjarna, við erum með 6 firði hérna og hérna mikið svona landsvæði á milli þeirra. En ég held utan að við getum haft hér blómlegt menningarlíf og er náttúrulega það er alltaf mikið að vinna líka bara með grasrótinni hér. Ég ekki að gera þetta allt saman. Þannig að ég rauninni bara að styðja og styrkja fólk sem vill vinna að menningar uppbyggingu hér í ráðgjöf og samtali. Svona. En hvernig kom þetta til, hvernig fæðist þessi hugmynd af þessari stofu? Já, það var alltaf langur aðdragandi að því og ég var svo sem ekki með í honum, þannig að ég kannski ekki rétt að mannskja að segja frá því. En Fjarðabyggð er svona hátekju svæði og hér hérna er lítið atvinnuleysi og það er svona allt mjög svona spikk og span hérna í sveitarfélaginu. En það kom samt bara í ljós að það var eins og það væri ekki nóg. Skilja, það er svo fólki vantaði einhvern veginn krydd í tilveruna og það var svona erfitt að halda fólki til dæmis eftir að til dæmis börnin fór í menntaskóla eða ef fólk skildi eða misti vinnuna þá var það fljótt að fara. Þannig að markmiðið svolítið að gera Fjarðabyggð að hérna, svona ákjósanlegum valkosti til að búa sko, fyrir mann sjálfan, skilur við, ekki bara til þess að hérna, fyrir vinnuna manns einhvern veginn. Þannig að það svona það sem að við erum að fást við og svo náttúrulega á Fjarðabyggð marga fjársjóði nú þegar á sviði menningar þó að Fjarðabyggð hafi kannski ekki verið endilega svona á austurlandsvísu hérna sveitarfélagi sem þekkt fyrir sterkt menningarlíf en það samt til dæmis sköpunarmiðstöðin og Stöðvarfjörður alveg stórkostlegt fyrirbæri og þar hérna hafa mjög fáar einstaklingar unnið algjört kraftaverk og tónlistarmiðstöð Austurlands staðsett í Fjarðabyggð og hún hérna fellur sem sé undir starfi mitt þannig að ég tek við forstöðu hennar núna áramótin og svo eru fleiri og fleiri hérna bæði staðir og mannauður hérna sem er mjög áhugavert að byggja á. En það er nú að líða undir lok þessa árs. Hver er svona verkefni næsta árs? Já, sko, næsta ár svona fyrsta alvöru árið okkar, eða mitt í starfinu. Og þetta verður móturinn ár. Ég sé það ekki fyrir mér að, og það var aldrei mín hugmynd einhvern veginn að koma hingað alltaf pródúsera eitthvað fyrir Fjarðabyggð. Heldur einmitt að reyna virkja grasrótina og svona áttamöðu hvernig hjarta slær hér og svona hvað það sem fólk vill og hérna og hvað það vill byggja upp sjálft. Og fyrsta árið verður daldið svona leita af því. Þannig að ég er hérna að setja upp plan fyrir árið og það mjög svona opið plan. Af því að hérna, það bara einhvern veginn, já, ég þarf alltaf að byggja þetta á mannauðinum, skilur, og fólkinu og þess að því ég bara nýflutningað, þannig að ég bara svona hlusta og búin að vera að rýna í og hlusta á samfélagið hérna síðan ég kom. Og við förum með svolítið opið plan inn í árið. En það er alveg ýmislegt framöndan, það verður til dæmis fyrsta listahátíð Fjarðabyggðar verður haldin á þessu ári. Og ýmislegt spennandi eru svona verkefni í pípunum sem verið með. Mm. Og hvað svona heyrist þér á samfélaginu fólki? Er þetta eitthvað sem var algjörlega þarft? Já, ég upplifði það mjög sterkt. Og meiri sé að fólk sem að ég hef nú verið í menningar svona brasi á Austurlandi í mörg ár, að þá hef ég meiri sé að tala við fólk sem var kannski ekki mikið að tala menninguna upp fyrir nokkrum árum síðan, sem hefur komið til mín og talaði með sérstaklega hvað þetta væri þarft og hvað þessi ánægði að vera búin að fá mig í starfið og við þurfum endilega að byggja upp hérna blómlegra menningarlíf og svona. Og það er alltaf mjög gleðilegt því að maður gerir þetta valla á þess að sé meðbyr
skilur við, það náttúrulega svona kjör aðstæður núna hérna til þess að byggja upp og gera eitthvað skemmtilegt. Og ég hef alltaf lagt mikið upp á verkefni sem eru samstarfsverkefni, þar sem við erum að vinna til dæmis bæði með stofnunum, skólunum og fá börnin svolítið inn og líka til dæmis vinnustaði og svona bara, hérna, bara svona stoðirnar í samfélaginu. Og þannig að ég hérna, starfum þetta þannig að ég er alltaf að hitta fólk og alltaf að tala fólk og alltaf einhvern veginn að fá fólk með og mér veist fólk hafa verið bara virkilega jákvætt og þetta hefur verið alveg sérstaklega góð byrjun allavega. En þetta er einmitt, eins og segir margir, byggðakjarnar og víðfært svæði. Þetta er ekki svolítið flókið að halda utanum og... Jú, þetta er alveg snúið og ekkert bara á sviði menningar. Þetta er náttúrulega bara dálítið flókið að hérna, vera með svona mikið landsvæð og langar vegalengdir innan sveitafélagsins og auðvitað bara innan Austurlands og Íslands ef við horfum á stóru myndina. Þannig að þetta er svolítið snúið en þetta er líka fjársjóðurinn okkar, þú veist. Þetta er svona eins og perlufesti af, hérna, af bæjum og leiðin á milli þeirra er líka... Það er líka tækifæri sem að hérna, felast í henni og ég held að sé líka bara mikilvægt að því að stundum hafi byggðakjörnum gengið illa að vinna sko saman einhvern veginn og upplifa sig sem heild að við þurfum að geta horft á þetta sem heild og látið alla byggðakjörnana vinna saman og spila saman en samt auðvitað halda í sérstöðu hvers byggðakjörna og að hvert samfélag er ólíkt og sérstakt. Einhvern veginn innan þessarar heildar, sko. Þannig að það er stóra verkefnið. En við eigum smá tíma eftir og það eru aðventanir bara rétt handa við hornið, bara eftir tvo daga. Hefst þetta allt saman. Hvernig er þín aðventa? Já, nú byrja bara einhver nýr kafli í lífinu, aðventa í Neskaupstað. Það er bara óskrifa blað. Ég er með tvö lítið börn heima, hérna eins og tveggjara og svo er stjúpsonur minn 10 ára að koma í heimsókn núna fyrstu helgi aðventu og hérna þá kemur bara í ljós hérna hvernig við byggjum upp aðventuna hér og búum til nýjar hefðir. Ég hef verið jólin í Nýja-Sjólandi í sumri og Ekvador og hérna Lissabon og út á suður og auðvitað bara heima í, hjá hérna mömmu á Eilstöðum og ég fella bara í Kanada. Og þannig að þetta er svona, jólin hjá mér er svona blanda af ýmsum þráðum og ég ætla bara að leifa því að koma í ljós hvernig við byggjum upp aðmyndun okkar. Þetta voru fín lokor. Þakkaði kærlega fyrir að koma til okkar í föstudagsdátum. Takk fyrir mig.